kar beng long pini ramazan ke lo non ki milun kanar jan ma de jelo bam iltum prap jin pen ruwe sign production lo itum lang lo ita prang po alun ka jan men kra lo mangmun totang te pini la bangsu lun ka jan putak le itum angton la bangsu ramazan pe lang lo nang totang te a video le start lo nang labang sun ko jalu tum cha pajan thei long po che thangklong mate arji ke na actress alang limen ke sami malin ing tipi labang sun ko janong cha pajan bang phu mate actor men ke joyram be alang tum phanili tum labang sun ko janong alang tum cha pajan thei long po mangmun labang solun jer klun tum belai khen lo itum kar bieng lo ban che thangklong singar tum chingbai tiso lapen akang sang hipi alang tum ase pen silitum labang solun jer mate lun ko janong tum arji long po labang sulun kazan fan darshan tun abang po men ke jorshon be labang sulun kazan fan cameraman mati editor abang po men ke montu gro labang sulun kazan long arji kimi don abang po men ke Ricky Teron labang sulun kazan fan complete producer abang po men ke Malong Timong ilitum labang sulun kazan mati visual bam ilitum prapjen pen ruwe sign production youtube channel tum langlo ita prang po le ilitum full video lo itum chonghong ding lona natum ani bang ilitum kar bieng long pen kise thangklong a video mate actor actress video lang ibirite natum headset channel option sarkar pinon lapen like samina pining non lapen comment to kana jining non pini lamadan classic kang ton lo kur bang thu